Te icche je presentation an age, tumi bekkune hobor po, ei je Chakmaun specially jara district ot agon, tarar je experience an age, ingle je voter list ot sumibatte je experience an tara pelak ebong siyanor implications hi Chakmaunotte, Arunachal sidu, te se bepare ekkan diyan hoda hobatte icchung. Arunachalot je Chakmaun agon ebong Hajongun agon, bekkune tumi hinamai hobor po, especially Chakma jat jara all over world ot agon, tara diyen hinamai somossya, but mainly ekkan olode hinamai hi hobo, jara 1960-ttun ami je jinissan buji, siyen olode tara ekhono nagorikotto no pan, mane citizenship no pan. Te se citizenship pan no panar karone usually manuchunor je ekkan proshno, siyen olode Arunachalo problem an solve oye ni noi, manuchune citizenship pelak ni no pelak. Te siyen olode hinamai main issue. Ebong icche je presentation an dibatte jangor, siyan olode Chakmaune jodi citizen ijebe recognize honde Arunachalot, Arunachal Pradesh or je State Election Commission age, te obviously as a citizen tara ekbar recognize ole tara rights ani chirachorit bhabe hinamai establish oi. Te senotte votadhikar ba right to be recognized as a citizen bohut critical. Te just briefly je jinissan hobar sangor siyan olode Chakmaun di group e ami bhag guri pari. Ikko group olode jiun 1960 ecchon, 64 hoite 68 ot. Te siun olode buro manuchun, jehetu tara East Pakistanottun ecchon, sigune hinamai naturalization or maddhome registration guri de guri hinamai voter list ot ba citizenship pebak plus voter list ot di pebak. Ar 1st January, sorry, 1st July 1987 agedi jara jonmo oye, tara citizen by birth, tarar poredi je posaun jonmo oyon siun citizen by birth, tarattun hono application dena pore, tarar citizenship recognize obar poddhotiyan olode voter list ot udana. Te je Home Ministry je buro manuchune application ani submit guri pan, siyeni hinamai tara submit guri no pan. Te senotte jiune voter list ot udon ba udibar chesta gotton, siyan olode hinamai right je Chakmaunor age recognize guribatte most critical issue. Te tumi jara hobor no po, siyan olode first of all ami 1996 ot National Human Rights Commission e je amar favor e Human Rights, iye, Supreme Court e duji sekke ekkan judgment piye. Te se poredi mui hinamai encourage gojjong, ba mui nije draft gurinei guri ami National Human Rights Commission e dujiye ekkan particular declaration otte, siyan olode je citizen un agon, se citizen un by birth jiun agon, tarare hinamai voter list ot include guribatte. Te ekbar jekken National Human Rights Commission o idu je central government ebong state government of Arunachal Pradesh e recognize gojje je 1st July 1987 o agede jara jonmo oye siun citizen by birth, te se poredi sei je affidavit tan ba response an NHRC elo, se basis e People's Union for Civil Liberties te Delhi High Court ot hinamai Chakmaunor votadhikar otte jiye, sekkettun duri Chakmaune voter list ot udo arombo gojjon, bohut difficulty face gojjon. Election Commission or je guideline ani age, siyeniyo hinamai Supreme Court ot ekhono porjonto challenge ot age. Te ikke latest je jinissan icche, siyan olode ei bojorot June majot jekke Papum Pare district ot, jiyot amar 5000, 6000 Chakma agon, tarar moddhe je population un qualified, tara jekke voter list ot sumibatte jiyon, first e hinamai 17 tarik, se poredi 20 tarik, je local student union o puo agon, Chakmaunore forcibly hinamai dabi don. Te dabi donar poredi Chakmaune hinamai voter list ot je hearing otte ja pore siyanotte jei nw paron. Tumi dekko siyan hinamai mui first e video dong. Te judi ebarot voter list ot udi nw pattak, jehetu Papum Paret ekkebare hinamai voter adhikar pebar songkhe bej oleyo manuj ekkebare hom, 5000 dokke. Ei bojor judi no attak, sale ejette bojoro no allakkun, hono somoye Papum Pare manuchune voter listot hinamai udi no allakkun. Te senotte ami jara Chakma odhikar loi Arunachal ore ham guri, Chakma Hajong Rights Alliance, Chakma Development Foundation of India, ebong baki je organization agon, amar sobcheye challenge an olode ei je jaga anot jiyot Chakma unor songkya ekkebare hom, ebong jiyot local je opposition an age Chakma unor biruddhe, siun most powerful. Ami se jaga anot Chakma unore voter listot bore paribong na no paribong? Ami judi iyot judi failure dong, sale do Papum Pare district ot Chakma une votadhikar pebar odhikar no pelakkun, mane thanai mushkil olun, odhikar no pelakkun, jiun utton siun bade bagiun udin wallakkun. Te senotte ei je incident an oye 17 tarik ebong 20 tarik last month ot, amatte birat challenging elo, ami hi paribong, no paribong, administrative level ot settle guri paribong, no paribong, na iyanotte aro court-ot ja poribo, ar court-ot gele hi bojor thige lagibo, jiyanor hono onto nei. Tumi nije hobor po, Arunachalor ba Mizoramor hono Chakma case jabottri Supreme Court-ot no eje, tabottri hinamai senyo oi. Te unfortunately, jekke hinamai 14 tarik daba hiyon, siyot ekdagi je posa onelak, tara inform no goron di. Te jekke Hollongi displaced victim une hinamai 20 tarik hinamai affected olak, tarare dabi dilak, jiyen ami, jiyen mui hinamai share gojjong, te sekke ami decide golange ami hinamai iyano ore intervention goribong. Te first intervention ami jiyen gojji siyen olode Election Commission of India ebong National Human Rights Commission simultaneously. Unfortunately, tumi jiyen hobor no po, siyen olode National Human Rights Commission-e siyen bana hinamai state government of Arunachal Pradesh-ore thili dinei di thoye diye. Te Election Commission of India directly hinamai intervene gojje, haron Election Commission of India ekko constitutional body, quasi judicial body, te tara logot togot hinamai je district electoral officer age, jibe Deputy Commissioner Papum Pare, tare directly hinamai direction duon. Ami goda facts ani ebong amar je situation ani age ebong ama manuchune hondokkuri daba hiyon ebong video je hinamai link an duong, siyan ar link an di. Ultimately bana allegation lagile noi, te se jinissan evidence amattun bana pore. Se evidence an toyar guribatte mui hinamai manuchune je daba hadon siyan hinamai mo Facebook ot hinamai tuli dong. Te Election Commission of India direction diye, amar hoda olode simple. Election Commission of India igo constitutional body. Election Commission o je function ani age, Deputy Commissioner ok ba ADC ok, tara hono Arunachal Pradesh sorkar ba Bharat sorkaror behalf e ham no goron. Tarar electoral je process an age, they conduct themselves as hinamai official of the Election Commission of India. Te ami hoyede judi edikke guri judi hinamai hi hosene besal goronde oi, sale Election Commission or daitto olode je jiune besal goronde siune biruddhe hinamai FIR register gorana. Te senotte mui je hodan holung, icche ami judi sei di oi Arunachalot last 2 bojor dhurine dhuri, jekkettun dhuri hinamai almost hinamai 3 bojor oye, jekkettun dhuri Amit Shah loi, Home Minister Amit Shah loi meeting oye, jiyot relocation idea an icche ba proposal an diyen. Arunachal Pradesh government e hi hi sar? Arunachal Pradesh government plus local manuchune sadonde olode Chakmaunor je jagani age, se jagaganittun hinamai nigili didak. Te senotte ei Deban Khatanor boundary siyan gurilak, te onnanno je project age siyanor maddhome amare target gotton. Te ses porjonto hinamai amar je ekkan ordinary residence certificate age, residential proof certificate, hono permanent resident certificate noi, siyan hari lolak. Te ikke last-e iyot jiyan gollak ki, siyan olode voter list-ot. Te voter list-ot jodi ami udi no attong, sale do tara hinamai amare poredi sittun nigile dede bohut hinamai subide olun. Te senotte ei je voter list-ot nigile dedon amatte buro bohut hinamai critical elo ei intervention-an. Te gelle di din agedi, mane 16 tarik, sorry, 15 tarik bodoi. 15 tarik ar hille 17 tarik hinamai rehearing oye. Fortunately, Election Commission of India-r je direction-an age, se direction-an hinamai follow gurinei guri amar original idea-an olode Chakmaunore jehetu bejal goron, sale state government-e no parle, tarar jodi law enforcement capacity no thaide oi, sale Chakma area-t jeinei je tara hinamai je rehearing an age, siyot gottokkoi. In fact, je RR colony-t Buddho mondirbo age, ami hoide se Buddho mondirbot hinamai gottokkoi. Judi siyot Buddho mondirot no aronde oi, sidu je local school age, se school-ot hinamai jeinei je gottokkoi. Te siyen do no goron, unfortunate, ya, ultimately ekkan je sorkari school age area-t, siyot jeinei je gojjon doi. 3 din agedi, jiyot hinamai last week-ot jekke hinamai Banderdewa constituency ba Banderdewa, sorry, je center bo age, rehearing center bo, siyot jeinei je Chakmaunore once again hinamai hi hobo jebatte no don. Tarar local satro une pura dare elak. Ek ekko Chakma jekke somadon sekke tarar ID ani hinamai check gojjon. Ek dagi satrottun ba ek dagi gabujje pottun Aadhaar card-tan porjonto hinamai hare ragiyon. Te ikke siyot songkya bohut kom elak, mane 15-20 jon puo elak. Te tara do dori jiyon doi mer hebak, iyen guribak. Te ses porjonto sibere ami, sigunore ami holong, jekke me phone gollak bile hi guribak bile siyot thago. Te siyot tenei te je booth level officer age sibe loi contact guribar selong, ebong je ADC be age tar loi contact guribar selong, ebong ami tarare request gorlonge, judi hiyo jone besal goronde oi, te sale sigunore hinamai hi hobo, police protection dena uchit. Te siyot ses porjonto ami ekkan sigon memorandum hinamai ligibatte hoyei, jiyen hinamai se jaganot Nilo Chandra Chakma age Guwahatit, te ligi dilo, te siyen submit gollakkoi, te tarare hinamai allow gollak. Te ikke manuchunor ekkan proshno thei pare, voter list-ot udibak ni no udibak? Voter list-ot jar document age, te udibo, jar document te noi, ba hinamai te udi no paribo. Hintu amar jiyen challenge-an olo, siyen olode voter list-ot udibatte hinamai ami je pari ni no pari, je center-bot porjonto no jebatte je no dedon, siyen olode hinamai sobcheye boro somossya. Te se incident-ano poredi ami already toyar oyei, hille je 17 tarik jekke hinamai ama Chakma posa une hinamai voter list-ot udibatte jiyon. Te prai hinamai hi hobo, siyot 50 jono dokke po elak. Te tarare jeinei jiyo se obosta. Te ses porjonto tarare honne tumi bacche thago jotokkon porjonto ADC madam-e no ebo, iyen guribak, ubon guribak. Te Chakmaun ek dagi poi hoito hinamai otisto onei jebar siyon doi, ek dagi dore jebar siyon doi. Te ultimately jara siyot po elak hinamai hi hobo, bajjat tarare jiune netritto dedon. Tar moddhe hinamai Sanjoy age, Lokkijoy age, Koruna Sindhu, Lokkijoy bhei bhei, je young young pouni agon, tara ekkan courage loi niloi siyot hinamai royon, contact gojjon. Te at some point of time te mui hinamai ADC bo loi mui nije contact gojjong. Plus idu Election Commission-ot ami hinamai information dide je iccheyo hinamai face gotton. Te amar je argument-an delo, siyan olode ADC bo idu clear cut. Tara judi hinamai hono objection thaide oi, tara written submit gottok. Ar hiyo jone judi physically hinamai Chakmaunore prevent guribar sande oi, se muhutte district administration-or ba district electoral officer-or daitto olode jara se dhoronor bejal guribak, sigunor biruddhe hinamai FIR tumi hinamai lodge goro. Te obviously jara local level-ot Election Commission official agon, tara nije hobor pan. Judi ami idu press gurinei guri judi Election Commission of India Delhi judi successful oide oi, tara hinamai FIR hinamai file gotte baddo obak, te senotte hinamai tara siyan se stage-ot hinamai no jan. Te iyenottun amar hi sigibar age? Iyenottun sigibar age olode first jinissan olode amar je power-an age, se power-an hono harore dhumki dine noi, harore boycott gurine noi, nijore harm gurine noi, pagol soline noi, haron Chakmaun do ekkan neta ole hakke pagol oi jandoi, hi hono tara hoi no paron. Amar je power-an age, siyan olode rule of law, ainor shoktiyan. Ami jodi ainan sothik bhabe, ami jodi procedure-ani sothik bhabe use guri no jani, amar independently harottun hono power nei. Siyen Suhas Chakma ok, onno hano jone ok, harottun hono power nei. Amar je power-an age, siyen olode ami victim, amare law bo iyen provide gore, constitution-e ei jinissan provide gore, Election Commission of India jodi intervene no gore de oi, sale amar Election Commission-or biruddhe jebar ei power-an age, ba ei procedure-an age. Te ei je ekkan constitutional je process age, je Bharotor Songbidanot bibhinno ainot deya age, siyen olode amar power. Te se power-an use no guri, tumi sinte guri so, iyot successful hi oyede? Iyot successful hono Suhas Chakma ba jigune hinamai local level-ot ham gotton, sigun individual noi. Iyot successful olode Election Commission of India. Tara ekko constitutional body, independently ham guri pan, ei dhoronor jodi hi hojone bejal goron di oi, Election Commission-o uguredi jodi hinamai hi hojone function goron di oi, tara sigunore sale hinamai action loi pebak. Siyan olode power-an. Te icche tumi sinte guri so, protiti khetre ami hi gojjedi? Ami je jinissan gurir, Chakma bhotadhikar penei pei, ek dagi bhotadhikar penei pei emon neta oyon, just ikko local MLA, only one MLA. He even doesn't matter. Te bekkan mon, 100% monedi support gorleyo te 60 MLA-r moddhe matter no gore. Siber phune, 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 phune jekke thebak emon bhabe ami neta oi. Mone hoide hinamai, ami hinamai hi hobo, jodi local manuchune non cooperation gori, ami jodi hoi Buddhist hisabe ami attack gora her, ami jodi dhumkimulok hoda hoide oi, ami jodi hoide Arunachal ene iye Itanagar ene ami iye guribongi, ami jodi amar shokti sidikke guri degede oi, sale hi hoide? Amar je sympathy an age, siyan oi sej hoide. Te amar power an ami jodi buji no pari, te sale hinamai, ami hinamai sej obong. Chakma une tumi jara sunor, te senotte tomattun ei jinissan hinamai proyojon agede olode ei je Chakma unor Arunachalot power an hi. Chakma unor Arunachalot power olode se National Human Rights Commission ok, Election Commission of India ok, ba judiciary ok, ei je tinno institution-o hoda holung, Election Commission of India, National Human Rights Commission of India ar judiciary, bagi une do amatte hono jone care no goron. Se political party jibe hinamai te Congress ok, BJP ok, left parties ok, nobody cares. Ju pele biji hebakke. Te senotte hinamai hi hobo, amar power an olode siyen. Te icche je successful olong, manuchunore voter list-ot hearing-ot jebatte ebong hiju songkhok manye jiun udibak. Siyan olode proof. Iggo manye jodi citizen hisabe Arunachalot recognize oide oi, tare honodin tui relocate guri nw paribi. Tare honodin tui illegal census guri nw paribi. Illegal census se Chakmabore guribatte gele jibe je voter list-ot udibo, sale onno tribal-unore guri hebak. Karon right to equality as a citizen agede onno, haron tribal ijebe hoyto tar special privilege age, hintu as a citizen bekkuno rights hinamai soman. Te sidu je Bangal agon ba onnanno jat agon, tara je citizen agon, ama manuchun jiun votadhikar pebak, tararo se odhikar. Te jiun votadhikar udibak ba jiun thebak, siun jonmo jonmantore Arunachalo manuj ijebe thebakke. Te senotte hinamai ei je voter list-ot udana proyojon olo, siyan sobcheye hinamai critical olode. Te icche Hollongit je 5000 manuj agon, 5000 manuchuno dukke honna age? Tumi jara Diyunot ago, ba hi hobo, Changlang district-ot ago, ba se Haihure district-unot ago, tumi honodin babi seyo je 5000 manye hon dukke guri hinamai tara ostitto bojai ragibar sadon? Tumi to 40,000, 50,000 manuj ago, even local community-unottun, tumi community-unottun bohut dangor. Tumi harore no doro, ei 5000 manye hene baji agon? Ei 5000 manye je hinamai hi hobo baji agon? Tumi sinte guri paro, iun do already displaced. Majority je manuchun jiyon, siun holokke hinamai Hollongi airport-to loi hinamai displaced. Te tumi icche sinte guri so, se displaced manuchunor obosta hon dukke? Jekke displacement odon, sekke hinamai puro hinamai Chakmaun hinamai, including mo office-ottun pagaraun hinamai lungondoi. Bile ami tomare help guribong, iyen guribong, ubon guribong. Tarar je rehabilitation-o tengaun icchon, 7 crore 51 lakh tenga. Se tengaun hinamai hei dilakkoi. Tara already ikke hinamai destitution-ot. Jekke holak bile ama tengaun hinamai hedondoi. Ei manuchune hedondoi. Te sekke ama manuchune hi gojjon de? Amar netaune hi gojjon de? Jiun Diyunottun agon, se area-ttun agon, hinamai hi gojjon de? Tara aro jiyonne ami investigate gora jebong, toma tengaun heyon na no han. Se investigation guribatte jene se aro hinamai tara nijor ikko hinamai tenga budi jiune hinamai hedondoi siunottun anilak. Te tumi sinte guri so, ei 5000 manye bajibak kene? Tara tengaun, project-o tengaun jiune tara displace odon, siuno hedondoi, ar jiun investigate gora jiun, siuno hedondoi. Bharotor Chakmaunor somosse icche dinot ami judi sedi oi, ei je manuchun Hollongit tenga hedondoi, je pagaraun hinamai tenga hedondoi, siun noi elakke neta, dukkor bisoy. Siunore hakke hinamai hi hobo, mada ure thon, hakke hinamai thengot tole thon, tumi nije siyo. FIR an je siyo, FIR an gele tumi degiba Sambasur Chakma, Bijoy Ranjan Chakma, Dharma Chakma, Paritosh Chakma, Mizoramottun Sadhan Chakma, bibhinno dhoronor manuj agon. Ar tumi hinamai je hinamai manuchun agon hinamai Chakma somajot, siyen hinamai Arunachalot ok, Mizoramot ok, Ar Tripura dok. Emon bhabe mone oi onek somoy ei pagara manuchunore jodi somajot tula no oi, somajot unity no ebo, somajot ekotto no obo. Te icche ei hodan hitte hoborette? Ei hodan hoborette olode simple jinis. Siun ama manuj. 5000 manuj jiun agon, siun ama manuj. Tara jodi voter listot no udidak, icche tara je voter listot no udilak, ei je hinamai daba helak. First-e honna hinamai daba hiyonte. First-e do Lalit Gaonbura adamo manuchun, Nilokanto adamo manuchun, jiun Hollongi scam-or je prime accused agon, siun ek somare ham goron. Tara hobor piyon mane hi? Tara hobor piyon mane tara jiunoi ham goron, ei hinamai jiune jumlagiri goron, siun ek somare hinamai tarattun hinamai intervene gorana uchit elo. Ami no jebar agedi do tara hobor piyon. Karon tara manuchun aloche daba hiyon, tara supporter un. Siyanot hono intervention nei. Te ikke tumi sinte guri so ebar. Arunachalot Chakmaunor ekkan jinis, je jinissan iye, hi hobo, monot raga poribo, se jinissan olode Deban Khatanottun dhuri boundary dispute suru oye. Siyot keyo sene no madon. Illegal census Chakmaune ek dagi nijei siyon. Hollongi hoda do hoi dilung, siyan no hon. Dharmapurot jeinei je MLA bo manuchchune jeinei je bana hinamai hi hobo somadan guribar siyon, siyot kichu no goron. Modokkonala manuchchun, ei je 132 KV line ejer, aro hoto dhoronor jiyan aro tumi honodin dekko, tumi honodin dekko mane hinamai tara agedi jeinei je intervene guri paron doi? Even RPC ano do hi intervene gojjon oti? RPC ano do hono intervention noi. Bana ama jinissan survive goratte ke NHRC, ultimately NHRC jodi amare favorable judgment no dide oi, amar do court-ot do directly jana muskil. Hitte amar hinamai hebo local favorable point of view jodi no thaide oi, ekko institution-ottun, ami jodi amona oron, ami jodi jedi oi, seke bohut din deri. Te ikkeyo no elak. Te ikke jodi no ejon de oi, proshno an olode, Arunachalo Chakmaun tumi babi so, ami jodi no jedong, ei je hinamai 20 tarik exclusion an oye, 20 tarik June-ot je dabi don, ami jodi siyot intervene no gorong, ami jodi Election Commission of India lo jodi ar NHRC lo jodi intervene no gortong, ei manuchun hi bhotadhikar pelakkun? No pelakkun. Baki gini jiyeni agon, siyune hi pelakkun? Obviously no pelakkun. Te onekei hobak, ei hodani hitte hoi, gom hodani hole do oi. Ekhano porjonto tumi simple jinissan hinamai buji no paro. Siyan olode sotto hodan hoda, siyan hono harap noi. Ei je Musavada Veramani Sikkhapadang Samadiyami, je puttibar jekke hinamai pujo oi, tumi hogoi, Buddho mondirot jeinei je, bor bhante jekke ebo, onno bhante un jekke jebak, jekke gorot pujo guriba, tumi se sotto hodan hitte hoi no parode? Hitte se manuchchune do tomare hono help no gotton de. Ebong mui ei jinissan hoi parim, ami jodi totpor onei Chakma Hajong Rights Alliance torobottun ar CDFI torobottun jodi ami intervene no gori, iune hiyo jone intervene no guribak. Tara hubot intervene guribak ki? Simple. Suhas Chakma icche, are te hinamai Tripura manuj, inner line sara hitte icche, ta biruddhe complain goro. Rup Singh Chakma te tai Noidat, idu tare hitte manye support gottak, ta biruddhe hinamai complain goro. Are omukkoi omuge do hinamai bejal oye, se bejalanot te do hinamai Suhas Chera hinamai support gore, tare pelo. Hi gottonne hinamai Chakma neta une Arunachalot? Ei Hollongi hodani gottonde. Tara bana ek hodokkani jinis janonde olode hondukke guri authorities-uno idu Changma-une jiune ham goron tara biruddhe complain guri dibak. Whereas authorities-une icche je hinamai hi hobo amare bhotadhikar no dedon. Siyanotte do hono intervention nei. Hitte nei? Tumi mo potro, mo post ani dekko, mane mui hotte Election Commission of India official un, thank you. Mui do siyan tara idu gom hole batte ekka encouragement di batte hotte. Te se Election Commission official un jodi gom dak do, sale hinamai, in the first place mui complain o guri no pelungun. Tara jodi tara constitutional process an buji dak, te ikke tara complain guri no paribak. Hitte ei siyot je local election, iye, mane EAC age, ADC age, DC age, jiunore biruddhe ami complain gotte baddo oi, haron ama odhikar ani longhon goron. Tara siguno idu jene je hinamai hi hobo, tosamodi goron doi, theng puji don doi, theng lige don doi, te hinamai nijor hinamai adayan guribakkoi. Sidikke guri thele iggo somaj ki hinamai gothon oi pare? Iggo somaj hinamai dora guri thei pare? Honna dora guri thei paribak? Bana je manuchchune tomare sason guribak ki, jiune tomare ludi hebak ki, ei siune. Whereas hono ekkan jinis ole, bapre, RPC an nijeyon doi, siyanot birat protest, fantastic. 17 tarik ar 20 tarik June-ot hinamai voter list-ottun Changmanore soi batte no dilak. Te siyanotte hitte protest nei? Hitte tenga no pebak hini? Manuchune chanda no dibak hini? Tui jodi vote adhikar no pach, tui do hono adhikar nei tui as a citizen. Sagori pebar oleyo, RPC pebar oleyo tor vote adhikar lagibo de first-e. Basic je right-tan age olode siyan olode hinamai vote adhikar. As a citizen no ole tui vote tui pede noi de. Te senotte tore jodi honde oi, tui citizen ani noi, tui Bharat sorkaror qualification batte sorkari sagori, tui hi proof de ebe? Voter list-ot de ebe de. Te siyanotte jekke oi gelo tumi iggo Changmare dekko hoda hode. Edok je neta agon, toma idu Arunachalot. Harore dekko? Jiune jumlagiri goron ekkore birat, ama manuchchun idikke, idikke guri, no dego. Te Changmaunore mui senotte hongotte, Arunachalor manuchchun simple jinis. Je manuchchune memorandum ligi lugai, nijor memorandum ani jonogonor sopokke samne hinamai ani no paron, dege no paron di. Te se manuchchune hi toma odhikar rokka guri paribak? Hitte no paribak? Amar odhikar jiyeni age Arunachalot, siyeni olode jodi National Human Rights Commission, jodi Election Commission of India, ar court maddhome jodi ami no pedi oi, amare hiyo jone hono odhikar no don. Te je manuccho te ekkan uju uju memorandum ligi no pare, but tar confidence nei, forget about officers. Changmauno moddhe hinamai degebar. Te sigune tomare ene hi hinamai tomar protection dibak ki? Te senotte simple hoda, iyen jiyen oye, siyen olode amatte birat hinamai ekkan achievement. Iyenot jodi ami jodi no jidodong, tara holakkun de are Changmaunore do voter list-ot hinamai tun habi di pare. Tumi sinde guri so, vote hinamai hi obo 16 tarik, sorry, 15 tarik ar je 17 tarik je hearing olo, tarar satro un do ekkore dole bole eni urukhe dibar siyon di. Jekke police-une elak, ama manuchune hinamai sumilakkoi. Tara do sudomu sudomu uri hinamai firi jei pelakkoi. Ama posa un do ekkore hinamai, mane hi hobo, proudly hinamai tara baire nigili pellak. Te siyen hottoman victory tumi mone goro? Siyen do hono hinamai RPC dokke noi, manuchune hinamai de de agon. Sorkari bhabe process-or maddhome jeinei je siyot thigire thige bek document ani submit gurinei guri ama manuchune odhikar padon doi. Te senotte je jinissan age, siyen olode Arunachalot mui je hodan hobar sangor, siyen olode Chakmaun jodi thebar sande oi, je manuchune judicial process, electoral roll-otte Election Commission-or process, ar National Human Rights Commission-or process-ani tara hoi no paribak. Tara ebak unity hoda honiyo chanda tulibak, demonstration guribak, se poredi hissu follow up no guribak, tomare analot pele jebak. Sekke hissu intervene no guribak. Iyot jodi ami jodi no pedong Election Commission-ot, ami do Election Commission, ami do High Court-ot jelongun, rehearing goro. Hitte guri no patto? Ami High Court-ot jeinei je rehearing gorlong. Hitte? Ami jodi siyen guri no pattong, sale do hinamai Papum Pare manuchun jibonot do voter list-ot di no parlakkun. Siyen bile successful oye, siyenotte noi. Ami complain gurir, ami hobor pei hi step lobong. Te senotte misguide no oyo Arunachalo manuchun. Tumi jodi hode oi Suhas Chakma baire manuj, yes, geographically mui baire manuj, jat ijebe noi. Muiyo Chakma, mor goja, mor gutti, mor jat bei sidu agon. Te senotte jiune ei je fagaragiri guribatte, tenga hedibatte, ba hinamai neta holebatte, jiyeni hon igun baire manuj, tumi sini hoda no sunno. Bharotot ei dege dilung, Election Commission-ot complain gotte hono Arunachalo manuj no pore, sei constituency manuj no pore. Chakma Development Foundation of India as a chara member hinamai complain gojji. NHRC-t bek case ani. Supreme Court-ot, High Court-ot lagile ami hinamai complain, iye, case gurir. Te baire manuj hi hoda question ejette. Siun olakke jiun hono ham no goron, ebong ami ham guri de manuchune jodi je ham guri de oi, tara neta hole no paron hini. Ei dhoronor manuchunore tumi jodi support gora de oi, goja bittite ok, gutti bittite ok, adamor bittite ok, prodeshor bittite ok, tumi jodi ei manuchunore continue to support gora de oi, sale hono odhikar peba noi. Te ikke last point hoda hongor. Election Commission-ot voter jeinei je ami votadhikar lok. Te votadhikar jara pan tarar hi otte? Jodi Papum Parettun suni thago de oi, tumi do hobor po, Hollongi scam-o agediyo tumi vote do, 2018-ot. Se agediyo vote do. Te toma vote-tun honna honna bejegoi tumi hoi no paro. Sidu MLA un idu honna bejegoi tumi hoi no paro. One of the manuj olode do Amit Shah. Hoi no paro te toma idu jeinei je hino vote-tun biji hai di, tomar neta une oi Delhi-ttun, mo office-ottun jeinei je. Ikke hi gotton de? Ikke do hino mui jekke sang, bapre, mane dayunot hi election ejer, motamoti pura dor suru oye. Mane honna neta hare dibo. Mui just bana ekkan hoda hobar sang. Jara voter ago, tumi tomar balet senesi, tomar obhimot onujayi, tomar opinion onujayi tumi jare gom po tare vote diba udi. Ei je hinamai tomare je biji hadon di, tumi se chokkorot no pojjo. Tumi neta unor pisone pisone no thakko. Tumi bicche no jeba, bohut hinamai adamot gaonbura bo age. Te nije voter list-ot nei. Hintu te hotte mo adamot ikko voter agon. Ar jibe MLA candidate age, sibe ene hinamai, sibere hinamai tenga pudi be buji delli. Emon obosta oye dayunot, hono ekko prospective MLA candidate-toi meet gorana mane olode tui tenga hoja jiyoj. Tui hono ekkan jiyoj, siyen tenga hoja jiyoj. Te siyan hoyto part of the electoral process. Siyan thik age, electoral process, je jiyan gotto, siyan tara bekti sadinota. Hintu mor ekkan guri hinamai request bekkuno idu. Vote adhikar penei pe, je sujog subideyani por, bana hinamai netabottun tenga hebatte noi, including netabore hona amar constituency, ama adamot tui hi develop guri dibegi, je rights ani por, se rights ani anibatte jene je iyot do hinamai judi haro role thai di oi, siyen sobcheye hinamai at least voter list-otte hinamai siyen hinamai mor. Mui oi hinamai file gojjong NHRC idu complaint, thik age. Subimale hinamai sign gojje. Te do hono iye hinamai no lege. Te siyen ses porjonto process gurinei guri High Court-ot jeinei je bekkunor te hina mongol oi gelo goi. Even latest iyan oso. Tumi judi voter list-ot udode oi, tomar ekkan daitto age. Te se daittoan olode je organization-o odo sat, je manuj-o odo sat, je netabo odo sat, tumi judi keuri bhanteun assess goro, ete sil palai, ete sil no palai. Tumi judi keuri hinamai neta unore, neta unore yo please only ekkan hinamai map kadiloi hinamai bichar guribade. Sibe olode ei manuchchune ba ei netagune ba jiune neta holandi. Haron serbo paccho manuj pune pune gurile do hinamai sigune neta hole paronti Chakma somajot. Tara tomare hamani protection-otte deliver guri patton ni no patton. Siyan bana bichar jebade, haror sehara, haror nam, haror ham jotesto noi. End result-an no jebade. Sej result-an hi? Se sej result-an jibe ani paribo, toma protection-otte, jatto protection-otte, bana sibere bichar jebade. Te once again mui hongor, Deban Khatanor je boundary dispute age, ikke je DC age, Changlangor ADC jibe age, tar opinion aro second time mo comment-ani di hinamai maga oyede. Siyan olode boundary pillar-un je bojei don di, sigun hotana, ar je Chakma-unor je hinamai boundary pillar-un jade, je gaj pala khotigrosto oye, se tengaun hinamai dena, siyan assessment gorana. Siyano ugure Chief Secretary-r opinion hi? Siyan NHRC already hinamai direction di. Iyan olode second direction. Tarar comment dena poredi, tarar report dena poredi. Siyan gelo goi, Deban Khatan. It means boundary je amare bhag gurine amar jagani hari lobar siyon, siyan hinamai ami hinamai thik gurir. Siyot hono organization no ejon ekhono porjonto. One. Second, Dharmapurot. Dharmapurot jene je hinamai unfortunate, se dikko gaonburo hotte Suhas Chakma harore pijora bujje bade te eje. Siyan odo je se gaonburo bo sumutto bagi pajjon manjor biruddhe je false case lagiye, compensation pebatte ebong dibatte ebong je false je section 144 o case gora oye siyen withdraw guribatte NHRC already Supreme Court ore, iye, sorry, Chief Secretary re notice diye. Siyano mor mone hoide ami jidibo. Modokkanala case anot tumi hobor po, NHRC idu already amar favorable judgment age. Hille judi siyanor bade jor jobordosti goron judi oi hono officer-e, te sekke do ami se iyanor basis e court-ot gele court-e hobode, "Are NHRC idu to tumi already undertaking do, jedikke guri citizenship 2003-t hinamai anjong, first-e hinamai Home Ministry-tun hinamai je affidavit confirming je Changma-un citizen, te iyot do Petroleum Ministry Dharmapurot, sorry, Modokkanala thuyede tara citizen, te siyano ami gojji." RPC issue ami gurir, 132 KV line, Siyot do hinamai olode Chief Secretary notice diye, bile je engineer bo report diye, sibe CDFIR ebong SARA onujayi sibe hono hinamai competent authority noi. Igo engineer-e hono revenue department-or head noi. Revenue department-or head olode hinamai DC. Te DC-e hinamai report dede amar sini original jaga, amare iye gor. Te ek ekkan relocation, illegal census siyan do bondo guri di. Tumi sinte guri so, RPC ano ami gurir, tarar bek kisi. Te iyenit jodi hiyo jone intervene no goron de oi, sale honna gorette? Honna ei hamani gorette? Te sale te se assessment anot jodi tomar gotte di deri oi di oi, tumi siyeni sunine hobor pini bekkani hinamai potro potrikat, haron ami do proceedings ani order ani bekkani tuli di. Tumi jodi hode oi Changmauni still bagabagi gotton, toma dukke hinamai hi hobo, mane durbaga jat nei ar. Haron tumi sotto jinissan, ajol jinissan tumi hinamai buji nw paro. Te se ajol jinissan ikke bujibar somoy ecche de. Hittey? Se manuchchune jotokkon porjonto tomare hinamai mislead guribak ki, tumi jodi mislead o, tumi jodi se aro nijo manjore hogoi, "Are omuge edikke guri goppiye, somuge sedikke guri goppiye." Bana jodi siyan noi thagode oi, sale hinamai tomar unnoti nei. Unnoti obar ole hogoi, ei je hinamai hi hobo, voter list-ot je udilang, satro un mujuge di di thiye thene thei. Papum Pare district-ot physically block guribatte jene je ami bidire bore degoi do. Te tara huduggo local organization agon tumi hobor po. Ar sittun bej hi guri didong ar. Ar ek daiye emon bhabe humki don, tara Itanagar jebar doradon. Tumi just ekka guri babi so. Hodonne ami Itanagar jene je demonstration guribongoi. O tara ekka guri humki dilak, ekkore juro olak. Amattun humki o dena porer, hissu o no porer. Othoso sidu jiggu local organization agon, satro unor. Police-un ecchon, ek side-odi thoyon, ama phone jelak te tara hi guri parlakke? Hissu guri no parlak. Ei je successful story, iyen olode ekkan jinis jiyen Arunachalot Chakmaunore goda janan thiye ragebo, hittey ei election, electoral roll-ot je manuchun udibak, ami hobor pei already hoijon udibak, har document thik age on guri. Siunor bap ma unore do hi hojone relocate guribatte hinamai duri no paribak, illegal census-ot duri no paribak, haron te citizen. Te senotte mui je topic-ko hobar hon sangor, Arunachalot Chakmaun jonmo jonmantore ami mori janar porediyo tebakke ei dhoronor struggle-otte voter list-ot udile te. Te Arunachalot je burounor struggle-an hi age? Burounor struggle-an olode citizenship pedak, Home Ministry-e tara application-ani process guri pure dido, ebong process guri purele tarayo voter list-ot uttak, tarayo vote didak. Jate sittun citizen hisebe ta bano han para. Jiyan guri no parir ba successfully bekkune guri no parir. Siyano soler, process soler, jekke order ebo ami sekke hobong NHRC-ttun. Te senotte mo hodan olode simple. Arunachalo manuchunore jodi rai pari diye oi, not because of only 1996 judgment. 1996 judgment onujayi buro manuchun ikkoreyo hinamai citizenship no don. It means buro manuchun iggoyo ekhono porjonto citizen no on. Te citizen no ole obo siyen judo hoda. Qualify oi se judo hoda. Te jotokkon porjonto certificate no pebo, te citizen noi, tar rights hodokkani limited. Citizen hisebe rights noi. Whereas je NHRC-t hinamai ami complain guri urai voter list-ot tulilong, ikke je hinamai latest je hinamai voter list-ot tulilong, siyani olode sobcheye important process. Ei je voter list-ot utton, siunor family unore hinamai illegal census, relocation, tarar odhikar loi sorkar touch guri no parin. Te ei hodan jodi manuchunore hogoi, bile Chakma Hajong Rights Alliance-o manuchune, SAFE-or manuchune, Chakma Development Foundation-or manuchune, jigune ek somare ham gotton, tarai ekmatro Arunachalo somosse je violation odo sat, siyen MLA gorok, DC gorok, Chief Secretary gorok, Chief Minister gorok, Law Minister gorok, tararai guts agede guribar ebong tarai janon de. Ei siyen jodi tumi manuchunore bujei do, sale ama moddhe ei je Holongit je bipodot pojjon, se bipodot no poribak. Manuchune tengaun mari hidi no paribakkoi. Manuchune hinamai tenga. Te senotte hinamai ei hodan jodi tumi hogoi Arunachalo manuchunore, manuchune hinamai hobor pebak. Sotik, betik jinissan bujei dibar somoy ecche. Je manuchune hinamai tara no janon, tara nije janiye hole no hole hi or? Just because pagaragiriyan pele batte hobalanotte amiyo gurir. Icche 2021-ottun duri je Chakma somaj Bharotot Elomelo oye, hitte oye de? Ek dagi manye tenga mari heyon, proof gora porotte amiyo ham gurir, amiyo social worker. Judi sedok samajik kormokorta oda, sedok judi hinamai jadotte hinamai gom theda, eke oporor loi judi hinamai bhalobasa an theda, tumi do hinamai ei cheating bachchani, ei hagragiriyani no gorlaun. Absolutely no gorlakkun. Holongi scam-o no olun, modok khadala manuchun tara illegal immigrant-o no holakkun, ar bohut jinis no holakkun. Hitte otte? Siyeni otte karon olode ek dagi manye either Holongittun directly tenga hem mari heyon, othoba indirectly poredi hinamai Holongi scamster-une tarare tenga don, siyottun udine atton. Se manuchune jodi tomare netritto doni di oi, second time Holongi scam obode, voter list-ot udidak noi, citizenship-ot udidak noi, RPC fight guri nw paribak, 132 KV line-or fight guri nw paribak, Dharmapurottun jaga hari lodon de, siyeni guri nw paribak, ei je Deban Khatanor je boundary nam dinei di jagani hari lodon de, siyeni guri nw paribak. Onekei ho, Arunachalo Chakmaunor somossye homole somadhan obo. Mui hongotte amar somossye hi? Amar somossye olode simple. Amar je jagani age siyeni raga poribo. Ami rager siyeni. Ek ekkan intervention hoi dilo. Amar bhotadhikar lage, amar siyen. Amar RPC lage. Ebong siyen ami gurir, ami hinamai siyen ami at certain stage-ot siyen hinamai conclusion loibongoi. Te hi somossye? Bana buro oyen, buro oyen, hinamai NHRC soler, ami already submission gojjei. Hopefully hinamai jadi hinamai ei order ebo, 8 tarik July majo agedi more NHRC e puro entire case status an je Supreme Court soler se pare direction di betti. Te edokkani hoda hona poredi tumi pinde sinde guri so, jiune hinamai birat hon ama loge idukgun organization agon. 68 jon manye Suhas Chakmare condemn gotton. Please. Ekkan jinisot dege do, se manuchune dole dale intervene gotton na gotton. Amiyo sei tara intervene gotton. Senotte initially RPC anot do mui intervene no gorong. Hintu RPC anot hi oi gelo goi tumi nije dege gela. Amar proti je ekkan bhabmurti elo, je sympathy elo, siyano ami side guri fele elong. Te ei siyenit judi hinamai thagode oi, bhotadhikar peneyo nei para obo. Haron ekhono mane 5-6 hajar manye hino bhotadhikar piyode. Ekhono porjonto almost hi hom ba 95% manye bhotadhikar no pan. Te jodi 95% manuj jodi amar bhotadhikar no padi oi, 5000, 6000 manye pene pese no hi obode? Te ei continuous effort tan ami citizen hisebe recognize obar Arunachalot. Bana diyen poddoti. Ek olode buro uno iyen thik guri dena, aro olode gabujje pounore iyen thik guri dena. Tumi sinde guri siyo, ei buro uno iyen hinamai thik guri batte jene je hiyo jone ikke directly ham gotton? No, huri peleyon doi. Supreme Court-ot ekkan petition dala oye, siyan do 96-ot dallon, 2007-ot duri duli, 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 ekhono porjonto age duli, duli. Amiyo chesta guri, thik age, siyan duli, duli, duli age. Te baki iyeni tumi honodin dekko, idukkun organization agon. Idukkun organization agon, jiune holan ami Chakma dorodi. Honodin dekko je hinamai manuchunore voter list-ot tulibatte camp organize guri, help guri. Honodin se bepare hoda hoyon di? Honodin hoda no hoyni. Ami do at least ekbar chesta gojji, Chakma Hajong hinamai service center Krishnor maddhome iye guri gurai. Siyenotte hodo birodita. Gom hamani gole birodita. Suhas Chakma manuchune iyot hitte ham gottakki? Tui Suhas Chakma manuchun loi ham goracche. Are, te senotte simple. Jat ijebe bajibar sele. Mone no gojjo bana hinamai MLA bo phune phune thene the protti 5 bojore ekbar hinamai income gurinei guri hinamai baji pariba. Bhotadhikaranore tomare baki onnanno back rights ani dede. Te senotte hinamai amattun je jinissan hinamai proyojon age, siyan olode ajol jinissanore support gorana. SLP ano do bejal gojjoni de tara. Te senotte hinamai mui aja gorim Arunachalo manuchchune ei je amar ekkan success oye, ami je dege parlong, toma area-t, Arunachalot, Papum Pare district-ot, Itanagarot ama manuchun bhotadhikar somibatte gele toma manuchune amare bejal guri nw paron. Siyan je proof guri dilong, siyan ono sigon jinis noi. Tumi jodi se jinissan bujode oi, sale joto bode proud feel guriba. Ei je sigon guroun, 18 bojor hoite 20-25 bojor, hissu experience nei gurinei guri, ADC, DS, hinamai hi hobo, BLO, siyot je officer-un agon, siyot je utarare maribatte icchon, siyot ami bana phone-edi hotte no diyo, no diyo gurinei guri. Othoso etton gel dedonni tara je gojjonnoi sini hom jinis si. Ta tumi jodi se jinissan bujode oi, sale hinamai appreciate guriba ebong sot podot soliba. Jiune osotto podot solibak, jiune ei je fagaragiri goronde manuchunore support guribak, sale sigun olakke hinamai ajol jatdrohi, ajol hinamai jadore khoti guri, khoti guriye. Se senotte advance January-te ami hono bana Arunachal Pradesh government-e hina besal gorer siyan noi. Ami advance January-te nijo manuchune edok besal goron proti podokkebe, proti podokkebe. Ju pele, first ju pele bana hinama Arunachal Pradesh government-o hinama officer-unore complain guri dena. Te je jagat Suhas Chakma porjonto baji no pare, jiyot Drishyamuni ar Subimol bagiyune milinei mili hinamai case gojjon. Te tumi sinte guri so, mo biruddhe jodi complain o pare de oi, bagiyuno biruddhe hitte oi no atto. Te mo biruddhe complain guri ora jodi jal jan de oi, natural, tumi hi hojone baji patto na ebong tomare sogediyo no degon, phugo dukke degon. Te tumi decide goro, jigune tomare phuk jugo dukke guri degon, jigune phuk jugo dukke guri treat guribak, sigun oi theba jeba, na je manuchune sorkar birodhi noi, sorkar loi jekke rights violation oi, siyanor bishoy loi NHRC, court-ot, Prime Minister office ok, judiciary ok, ba Election Commission ok, je fight gotton, sigun noi jeba. Last 2 bojoro incident ani sa, so, honna hubot intervene gocche, sottoan tumi togene peba. Ebong se sottoanor basis-e tumi support guriba de. Siyanotte hono ar hinamai hi hobo dimot no lage. Ete utare hor, ute utare hor, siyani olode faltu hoda. Hittei, tara ham guri no paron hini, tara intervene no goron hini, tarattun se intelligence an nei hini, se obiggota an nei hini, tara honde, "O, Changmaun bak gorer, hinamai etare gober, goba gobi." Siyani olode tarar je nikomman age, tarar je hono commitment nei, tarar je hono expertise nei, se jinissan luge batte se hodani honde. Te siyeni loi ar hinamai hi hobo, bul no jiyo ar. Siyen loi jodi bul ode oi, sale jatto aro toledi jebode, mujungedi no jebong. Jara sunor, tarar bekkunor daitto agede olode bagi manuchunore bujei dena je 40-50 jon puo hille, ar se agedi 20-20 jon puo, je 70-75 jon puo, tara nijor sahollo loi sindi local phone, mu organization-o nani hodak no san, ene thigene thige je dor hom lagiyon di, Aadhaar card hari lodon, marong marong gotton, tuon olor guri, sup guri thenei the, ami indi uguredi intervene guri gura je bidire somoi diba jegoi, sekke jekke utara halamu halamu guri se tara phone jekke firi gelakkoi, siyano dokke victory do e jabot bodoi noi. Haron ami se jinissan dayunot jiyot exact manuj agi, siyan buji no pari. Tumi jodi sinde gore de oi, hoyek hajar guri manuj, siyottun hoyekko pojiyon, tara no dorine tara se jinissan guri ecchon doi, siyan hono hom jinis noi. Se phone-ore ebong se phone olakke amar gorbor bishoy. Te siyan honi hoi mui iyot sej gollung. Thank you.